Cmentarze z jednej strony stanowią i są i będą widocznym śladem po tych, którzy odeszli. Z drugiej zaś opowiadają historię społeczności przez pryzmat imion i nazwisk wyrytych na macewach. Mają one w judaizmie status miejsc świętych, nienaruszalnych, w których najważniejsze jest to, co skrywa w sobie ziemia. Otaczane są czcią. Żydzi, którzy zamieszkiwali w Bytomiu i okalających miasto wsiach, grzebani byli w Będzinie, Mikołowie i Cieszowej. Z początkiem XVIII wieku podjęli starania o utworzenie własnego cmentarza. Stary cmentarz żydowski założono przy wałach miejskich w pobliżu Bramy Gliwickiej w 1720 roku. Teren o powierzchni niecałego hektara u zbiegu ulic Piastów Bytomskich i Katowickiej został zapisany w 1732 roku Izraelowi Bymowi. Miał sprawować pieczę nad cmentarzem, na którym chowano odtąd Żydów z 14 okolicznych miejscowości. Na potrzeby posługi zmarłym wybudowano również niewielki dom przedpogrzebowy, który przylegał do ściany ogrodzenia. Bymowie traktowali ziemię jako własność i pobierali opłaty za pochówki. Sprawa znalazła swój finał w sądzie. Na mocy wyroku z marca 1789 roku spadkobiercom Byma nakazano zwrot prawa własności do gruntu deputacji żydowskiej w Bytomiu. Ta corocznie była zobligowana płacić miastu za użytkowanie terenu 4 talary. Na cmentarzu spoczęli m.in. bytomscy rabini Moses Israel Freund, Mendel Kohn, Israel Deutsch i Jakob Lewi. Ostatnich pochówków dokonano w tym miejscu w 1897 roku. W 1938 roku po Nocy Kryształowej cmentarz jako nieużywany został przejęty przez bytomski magistrat, który zobligował się przewieźć wszystkie macewy na teren drugiego cmentarza żydowskiego przy obecnej ulicy Piekarskiej i wypłacić gminie żydowskiej odszkodowanie za utracony grunt. Nigdy do tego nie doszło. W 1939 roku cmentarz przeszedł w ręce Zrzeszenia Żydów w Niemczech. Nie został zniszczony w czasie II wojny światowej. Po jej zakończeniu rozebrano dom przedpogrzebowy, zaś w 1967 roku zlikwidowano cmentarz na mocy nakazu wydanego przez ówczesne władze miasta. Teren przekazano pod zabudowę. Nigdy nie ekshumowano ciał, a wywiezione macewy złożono na bytomskim cmentarzu komunalnym. Po miejscach pochówków pozostaje do dziś pusty plac otoczony kamienicami. Nekropolię upamiętnia tablica na fasadzie budynku przy ulicy Piastów Bytomskich 3. Tutaj był cmentarz żydowski, czynny od początku XVIII do końca XX wieku, położony na średniowiecznym wale obronnym. W 1990 roku Towarzystwo Opieki nad Zabytkami w Bytomiu zainicjowało prace inwentaryzacyjne. Macewy tymczasowo przewieziono wówczas do Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Zachowało się ich zaledwie 14 i około 50 luźnych fragmentów w formie szczątkowej. Najstarsza pochodziła z 1757 roku. Z macew utworzono przy murze cmentarza żydowskiego przy ulicy Piekarskiej piękne lapidarium, ścianę pamięci, zaprojektowaną przez architekta Marka Miodońskiego i rzeźbiarza Stanisława Pietrusę. Zostało ono odsłonięte w maju 1995 roku. Teren cmentarza w październiku 2019 roku został wpisany do Rejestru Zabytków Nieruchomych Województwa Śląskiego. Teren pod drugi cmentarz żydowski w Bytomiu, określany potocznie nowym, wytyczono w 1865 roku.
Stanowi obecnie jeden z 3 czynnych cmentarzy żydowskich na terenie województwa śląskiego. Teren pod nekropoliem na Przedmieściu Piekarskim przy obecnej ulicy Piekarskiej ofiarował Otto Friedländer. Ze środków Fundacji Moritza i Otto Friedländerów ufundowano również dom przedpogrzebowy w stylu neogotyckim, usytuowany po lewej stronie przy wejściu na cmentarz. Po środku znajdował się murowany katafalk. Wewnątrz na ścianie budynku umieszczono drewniane tablice upamiętniające darczyńców. Pierwszy wpis dotyczy Izraela Byma i pochodzi z roku 1732, ostatni zaś dotyczy Izidora Kochmana z roku 1933. Po prawej stronie od wejścia na cmentarz znajdowały się natomiast dom ogrodnika i wozownia, po II wojnie światowej zajmowane przez opiekuna cmentarza. Przylegało do nich niewielkie pomieszczenie, w którym myto i ubierano zmarłych. Pochówki na nowym cmentarzu rozpoczęto w 1868 roku. Jego powierzchnia wynosiła nieco ponad hektar. Znajduje się na nim około 1500 mogił, ponad 1300 nagrobków wolno stojących, 122 leżące, 34 kopczykowe groby ziemne i ponad 10 miejsc przypuszczalnego pochówku. W protokołach wymienia się 627 macew o zwieńczeniach łukowych, trójkątnych, prostokątnych, ostrołukowych oraz obeliskowych. Ponadto 261 obelisków, 19 kolumien, 71 pomniki tablicowe, 17 pomników słupkowych, 8 sarkofagów i 38 pomników architektonicznych. Większość nagrobków wykonano z granitów, piaskowca i kamienia wapiennego. Zachowały się na nich typowe zdobienia i inskrypcje w językach hebrajskim i niemieckim. Macewy odzwierciedlają prądy i tendencje panujące w sztuce sepulkralnej na przełomie XIX i XX wieku. Wykonano je w stylach renesansowym, secesyjnym i modernistycznym. Przez środek cmentarza biegnie szeroka, brukowana alejka. Dzieli ona teren nekropolii na 2 symetryczne części. Od głównych traktów odchodzi kilka mniejszych ścieżek. Te z kolei dzielą teren na 9 kwater. Południową część nekropolii zajmują stare groby, również te pochodzące z XIX wieku. Część północna to nowsze, a także współczesne groby. W Alei Głównej chowano zasłużonych i prominentnych członków społeczności żydowskiej. Wśród wielu innych znajdują się tu grobowce rodzin Friedländerów, Lewich, Rosenthalów, Rawaków, Zorauerów, Proskauerów, Pinczowerów czy Kopsztajnów. Wydzielono także osobną kwaterę dziecięcą. Na cmentarzu zachował się piękny starodrzew w postaci kasztanowców, otulający miejsca pochówków. Cały jego teren i macewy są bogato porośnięte bluszczem. Bujna roślinność utrudnia dziś określenie dokładnej liczby grobów. Warto choć chwilę uwagi poświęcić na przestudiowanie macew na bytomskim cmentarzu. Poza imieniem, nazwiskiem i datami życia na wielu widnieją symbole. Każdy z nich to historia życia oraz roli, jaką dana osoba spełniała w żydowskiej społeczności. O potomkach Lewitów przypominają dzban i misa. Złożone dłonie, symbol błogosławieństwa, pojawiają się na nagrobkach kapłanów wywodzących się od Aarona. Te symbole świadczą o pozycji w gminie i roli zmarłego. Ale są też inne, które mówią o zmarłym jako o człowieku. Na macewach osób znanych z dobroczynności umieszczano skarbonkę lub dłoń, która wrzuca do niej monetę. Na grobach rabinów i innych szanowanych osób znajdują się korony, natomiast zwojami tory oznaczano uczonych w piśmie. Lew traktowany był jako atrybut plemienia Judy.
Oznaczał cechy charakteru takie jak potęga i siła. Złamane drzewo często było symbolem nagłej lub zbyt wczesnej śmierci. Na macewach upamiętniających kobiety umieszczano z kolei świece lub świeczniki. Ptak symbolizował duszę. Czasami towarzyszą mu pisklęta oznaczające osierocone dzieci. Nie brak też macew z gwiazdą Dawida, rozpowszechnioną w XX wieku jako symbol ruchu syjonistycznego. W 1939 roku nowy cmentarz, podobnie jak i stary, przeszedł w ręce Zrzeszenia Żydów w Niemczech. Nie został dotknięty zniszczeniami wojennymi. W północnej części cmentarza, nieopodal ściany pamięci, umieszczono pomnik dedykowany Żydom holenderskim, świadczącym pracę przymusową w komandach roboczych i filiach obozów koncentracyjnych na Górnym Śląsku, przy budowie dróg i trakcji kolejowych w kopalniach czy fabrykach. W 1942 roku na podstawie rozporządzenia Heinricha Himmlera do obozów koncentracyjnych deportowano Żydów z Europy Zachodniej. Przebywający w obozach zbiorczych pod Paryżem, pod Antwerpią i pod Groningen zostali przewiezieni do KL Auschwitz-Birkenau. Na bocznicy kolejowej w Koźlu zatrzymano w tym czasie 18 pociągów z Westerbork, gdzie dokonywano też selekcji, wybierając zdolnych do pracy mężczyzn w wieku od 18 do 50 lat. Działająca na Górnym Śląsku organizacja Albrechta Szmelta, monopolista żydowską siłą roboczą na tym terenie, przejęła w drugiej połowie 1942 roku około od 8 do 10 tysięcy mężczyzn przybywających transportami z Holandii. Na bytomskim cmentarzu żydowskim podczas badań prowadzonych w 1987 roku zidentyfikowano 63 osoby, które należały do grupy Żydów przewiezionych z Westerbork. W 1989 roku na nekropolii umieszczono stosowną tablicę. W 2011 roku cmentarz żydowski przy ulicy Piekarskiej został wpisany do rejestru zabytków nieruchomych województwa śląskiego. Pieczę nad cmentarzem sprawuje obecnie Gmina Wyznaniowa Żydowska w Katowicach.